Былыргы быһылааннаах былаҕайдаах дьыллары быраман бырылыйар мындааларыгар, урукку ороскуоттаах оһоллоох одун дьыллар уларыйар уҥарга өттүлэригэр, эргэтээҕи этиһиилээх иирээннээх дьыллары чиэрэ санараа өттүлэригэр, нуучча диэн тунуйа илигинэ, саха диэн саҕалана илигинэ, омук өһүк диэн олохсуйа илигинэ, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду, аҕыс анды балык анаабыллаах, тоҕус туут балык тулааһыннаах, үс сордоҥ өһүөлээх үөскээбит эбитэ үһү. Кыталык кыылымы кынайа көтөнү кытыытын булан түһэн аһаан ааспатах киэҥ кыталыктаах кыладыка эбэ хотун кыстыктаах эбит. Арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныылаах санаалаах айыы тайбыыр аймаҕын алаһа дьиэтэ аал уота ананан айыллыбыт эбит. Көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэллээх санаалаах күн дьөллүк улууһун көй киинэ көмүс ньээкуйатын оҥорбуттар эбит. Маннык бэйэлээх ийэ киэли сири иэримэ дьиэ итэҕэллээх иччитэ, туһааннаах тойоно кимий диэтэригит, орто дойду оҥоруулаах остуолбата, аан дойду аналлаах ыччата, ала кэрэ аттаах Алантай Боотур диэн киһи үөскээн, сиһин этэ сиппит, холуҥ этэ хойдубут, буутун эҥит этэ буҥуутаабыт, бухатыырга моһуоннаах, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах киһи эбит. Кини балта Бэс Тумула быстыбытын курдук мэҥин сиэрэ аттаах Бэйбэҥсэ Куо диэн көрөр дьүһүнүнэн үчүгэй дьахтар үөскээн олорор эбит. Биир харсыарада Алантай Боотуру тоҥ сири тобугун хараҕар дылы нуоралаан, былыттаах халлааҥҥа быһахтанна, халлаан таҥараҕа хардаҕастанна. Бу турудаҕына кырках кыырай сыстыбатах кылбаҕыр маҕан халлаан кыыппаҕыран кэллэ. Эр киһи сиргэ силлээбитэ сиргэ тиийбэт силлиэ-боллоо сирдьиттэнэн барда, алаа киһи ааны булан киирбэт аан туман аргыстанан барда. Өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, урут мындааттан өҕүллүбэт үрүҥ көмүс куйахтаах үс саһаан холобурдаах киһи томтос гына тура түстэ. Ол кэлин өттүттэн хоммут уоһун хоҥнорон, өрөөбүт уоһун өһүлэн, өһөгөйдөөх өһүн хоһооно маннык эбит. Аан дойду алгыстаах ыччата, тус бэйэҕэр дьоллоох ытыскар дорообото тут, тустаах суорумньунан кэллим, итэҕэллээх илдьитинэн кэллим. Көрө дьөллүүк бухатыыр эн диэтэх киһи бииргэ төрүөбүт балтыгын Бэйбэҥсэ Куо диэн оҕо ытык куна сиппит иэримэ дьиэни иччилиэхпит биэрэр биэрбит тылгын биллэр диир. Бэйэҥ аатыҥ кимий диэтэргин адьы-будьу диэн албан ааттаах киһибин. Маннык суон тойуктаах, тустаах суорумньу кэлбитин истэн, биһиги киһибит аныгы ый кылбайар кыһыл туолуута 15 хонук хаалла, онно кэлээриҥ диэтэ. Дьиэтигэр кэлэн кэргэнниэхпин диэн балтыгар кэпсии барбата, эйиигин атын улуус ааттааҕар ойох биэрэн эрэбин диэн кэриэс тылын кэпсээбэт киһи буолла. Таһырдьа тахсан саха ууһа ньаалбааны тардан таптайан оҥорбутун курдук, таһыыр көмүс хонуутун быһа сүүрэн тахсан аҕыс атахтаах араҥас оҥорон барда. Арай биирдэ соҕуруу сордоох, суруктаах дьолуомаҕын халлаан соҕуруу лаҕата алтан салыыр түгэҕин арыйа баттаабыт курдук арылла түстэ. Сир ийэттэн силлиэ-боллоо сирдьиттэнэн барда, аан халарыгар аргыстанан барда, добун холорук доҕордонон барда. Ол иккэрдигэр көрөн баран чыпчылыйыах бэтэрээ өттүҥэ, үс былас дьүөкэл хара моойдоох, сэттэ былас дэлиир хара систээх, хаҥ кугас ат былтас гына түстэ. Дьэ, доҕоор, көрөртөн көрө үөргү, истэртэн иҥин эриэккэс. Киһи кэлбитин, уллуҥаҕын оройуттан төбөтүн оройугар диэри өрө көрөн таһаарда биһиги киһибит. Туора улуус дьоһуннааҕа, атын улуус ааттааҕа ымдаан эккин ырыатын ыллыы турара үһү.